terus mencintaimu. Aku akan terus mencintaimu hingga di ujung waktuku, sampai ragaku membisu, hingga maut menjemputku. Aku akan terus mencintaimu dari sejak fajar menyambutku, hingga senja meninggalkanku, bahkan bila rembulan enggan bersinar untukku. Aku tak peduli bagaimana dunia memandangmu. Aku tak peduli seberapa panas amarah dalam jiwamu. Aku tak peduli seberapa rapuh batang pohon yang ada di jiwamu. Karena aku hanya mencintaimu, bukan sedang menuntutmu. Caraku melihatmu tak seperti dunia memandang purnama. Tidak pula layaknya dunia memandang sang surya, atau laksana dunia memandangi semesta. Aku memandangmu seperti Tuhan memperlihatkan samudra di hadapanku. Bila menenggelamkan adalah sifatmu, maka aku akan menjadi perahu yang kuat untuk berlayar di atasmu. Bila gelap adalah warna di hidupmu, maka aku akan menjadi rembulan yang akan menyinari kegelapanmu. Aku akan menjadi seperti bagaimana Tuhan melahirkan sifatmu, menyeimbangkanmu dengan segala kemampuanku, mengikuti arus jiwamu. Aku tercipta di antara setengah jiwamu. Kau terlahir bersama separuh jiwaku. Yang lukaku adalah torehan lukamu. Dukamu adalah melukis air mata di wajahku. Maka bila aku mampu berdiri di atas bumi, itu karena aku berdiri dengan jiwa yang utuh bersamamu, seperti saat ini, bukan setengah jiwa atau sepenggal hati. Buah karya tinta emas.